Итак, Астарданан, эфирге сахасыра информационной бери, Астарданга дахардын көрегот. Дойду пробытылыстывата санкция, кемегер салгын транспорын өйір мерелері салғыр. Авиай кетегер 500 миллиард салкубайы көрдулер. Бұтухынан дойду премьер-министрі Михаил Мишустин ехтенлерді. Кені бәлетерінен туханна ғайге қачықтағыны түбәхен улахан оқсуыны ұлла, саппас чағынан қачыйы техниканы көрюісті Харгыстанына. Үбінен өйбілі Россия егер көтілер сорок ұрысқотырын толуюға ұдықтыра. Она начинает действовать уже с этого месяца и продлится до октября месяца включительно. То есть охватит основные периоды отпусков и каникул школьников. Рассчитываем, что такая мера позволит сохранить пассажирские перевозки на внутренних авиалиниях на уровне прошлого года. И стоимость билетов на перелеты останется доступной для десятков миллионов наших граждан. Прошу министра транспорта Виталия Геннадьевича Савельева взять этот вопрос под личный контроль, чтобы программа действовала без сбоев. Дойду президентин жағалынан ирбет тоңнақ сірге ойур бахардарын умулларыға анал бөліқтіру тәрейділер. Север ден атақ кенге 2 біртілуеті анатылар, әбі түрді беректтірі. 1 біртілуеті ғымыйгар республике тұтуға. Бұтығынан айылға қарысты бұлын министері Александр Козлов ехтендерді. Кені білдер бітінен бахар умулларыға бұсылғы 14 миллиард кәрінгі сылқовай көрілі бүт, бұ қағаңы тағырда улахан үп болар. Онын авиация үлеті күйіруеғі, ұстық сырылақ сірге тақсар бахардыры контролға тұтықтыра. Маны сірге бахару ұтарық суғыға анал техникалары атылағы экология национальный барыл итінен оңғылылар. Это более 10 тысяч единиц техники уже сегодня поступило, и 7 тысяч мы ждем в этом году. Более 30 тысяч оборудования, которое сегодня доставлено в регионы на обновление. 2 вертолета «Центр-Север» и еще 4 вертолета мы ждем в ближайшее время для того, чтобы они приступили к дежурству. Там, где раньше было понятие «вечная мерзлота», а сегодня там мы видим, к сожалению, пожары. По поручению президента была сформирована такая группировка, направлена на то, чтобы как раз помогать этим территориям справляться с пожарами. Один из двух вертолетов мы уже в мае перебрасываем в Якутию, и он будет стоять там на постоянном дежурстве и помогать региональным органам власти с пожаротушением. Күн жыл туран берен бұйыл сасқы үхігі ұрқы жылдағар 2-3 неделінен әрді керділер. Бұтығынан Россия тұғы қағайсы батын министері Дмитрий Патрушев ехтендерді. Күн бүгін үхі үлеті түрден түт регионға сағыланына. Бұсылға бағына ене 1 миллионға ұлатан, ауын 2 миллионға кәрене сірге оққа үхі үлеті барыға. Ведомстве салаячы тәпетінен, бұрабытылыстыва ұлыммыт мерелерінен, чуолан минеральный уғырдуыны тастан келлеріне баппыттыра. Онын бұ салаға сығына қылбаңнағына сағыланына. Туханнақ мерені келер жылғы әме салғыр бұланнақтыр. Хочу обратить внимание, что в 2022 году на поддержку АПК выделен значительный объем дополнительного финансирования. В частности, усилено льготное кредитование аграрии. На эти цели, как вы сказали, Михаил Владимирович, уже направлено 30 миллиардов. Данный инструмент традиционно очень востребован в период сезонных полевых работ. Важно сказать, что до 100% увеличен размер субсидирования ключевой ставки по коротким кредитам. При этом следует отметить, что по действующим кредитным договорам льготная ставка остается на прежнем уровне, то есть от 1 до 5%. Сахасригер Артикатағы креативный академиядан президент фондатын культурный бачымын бастықы конкурсын кыйылақ бірегі сағыланна. Сүрін соруға Артикаға онны қоту улускалырыр, оғы онны үтчат жоғырын сатабылын сайынларыға түхі болу. Бірегі 14 улускыттыны ылар тәрәхін итінен 5 үйрек программада олықы кереға. Иеслыгар анаммыт тәрәхіннер тегін бұспаққа бараллар. Республикатағы перинатальный кейінге открытый роддом ден акция болла. Ие болары сылжар кәрі аңардарға кейінігер экскурсия ұрдулар, интерегергер ұйтыларғар хоруйдатлар. Оғылыну кәмеден бірайығы білгендерділер. Джекергенге кыылоға ытаан бәбәрере бұ жол боллағым. Олейін жақтар оғыстынноғына холку кен көғыстенектеяқ, оны дұру бетігір олыс кығылықтақ. Ол рәрі сорох жақтар сылар ғыр, ұйылғата долгуын, әтесіне ұйбат болуын сөп. Ордық сағыра бардақтарына ол білдер. Джекенлері перинатальны кейінге келлерен кечеен көрелдер істелдер, ие болу крашан кей қайдақ күн сірігер келерін туғынан. Когда женщины
теоретически, практически знакомиться с местом, где они будут рожать, кто у них будет принимать роды, как все это происходит. Они более уверенно себя чувствуют, и это одна из основных психологических факторов самого процесса родов. Перинатальный кинге маннык үсілтен бәттәқ сырдыталлар бағараллар. Аны Винокурова сүреған аннығар қырашан кейі тұйына білдеріттен, есейттен сыланер. Кене балығаға сәтті қонуқтағыта кирбітем, манна сылас әйгелеғ, бірастар әйгастер ден астына санатын үлленді. Патологияны ұл сөбіледім. Так, жимыт болғанан. Так, алтатын кейі оңылы болыр. Так, күнеге брастер көрелер, кытылылар, так, у нас мотор ден бар, у нас анализ ден бар. Бастыкы мұндар үйін. Ағысыл пашты кетісті бейт, түйлі ақан беремінес болып. Бұсыл бастыкы кварталын түмігінен перинатальны кейінге 902 әйәғи күн сирін көрді. Ол егер сорақ жақтар 100-400 оғытын төретті. Келінерге сударыстыва өттіттен болғымты ұғарабад. Ол бір тұғытынан бұйыл төребіт оғы сүйіз тұғыншала қапыталы бері болар. Оны тенге бұйыл республикатағы ие қапыталын сумата әмие әбілден тұрар. Екатерина Мосова, Саргылан Неустроева, Григорий Хлопков, Джекускай. Аксения Пасельская бүтәхік бөлеуғын выпускнига. Балетмейстер иделек Анатолий Ермолаев үбілөйдәқ сағын көрсі үлелебет улыстырғар сылжан ансамбыларға үнкілері тұрырар. Кене 1900 ағуғын 1 ағуғын үстіларға доғырдығы оғы үнкі народный ансамбылын салайбыда. Манна чолан уолаттар әлбәқ болан толырыр үнкілерін айыға болғымтату нұрбыда. Түрдіңчі сыл болан баран үлелебет таттатығар неделі кәрене тоқтон Анатолий Петрович доғырдығы уолаттырғар үс үнкіні сүргітен тұпсаран тұрырда. Кене үнкілері сақалды тетимне ахтаринен хамсаныллара саха майгытыгар олгор жүрели уратлактырнан биллелер. Үскенинге нөхсүрөйтеп, табылдана эхир, бу кенинге тагыстана, бинен нендерлек куратыгар лахан мерепрятиягы тапты. Спартак гарулес бататаларым миге эхи үнкүгө калар бит, тойдым болар. Анан мактанабын. Мусустар хүрбет оқсыз күнігер сақа автономията төріттемміте сүйіз етеріне сақа сірі дойды састабығар келбіте. 309 ғонсылар ғаранан триумф спорт орағайғар улақан тірәхін бұланынар. Республика триумфа ден артыммыт, бәле түгенге балтара тұхыншы кейі күттараса бағланар. Манна мәне қаңыласыл ұқыттан улақан делегация барары білімненер. Отон тірәхін чәршетінен улусы чатығаранан майяға брейн ринг ұғдылыға. Улустағы қырайы өретер түмелге сақа автономиятығар тұхыламмыт лекция болуы. Мәне қағаласы жаттыра білеген республика бит қая бағар ұхуғар, кейін қоратығар дағаны сүрдәқ тұхымнақты, көрдірулі үлелі сылжа бұд. Оннатын қанна да сұрыттар бұд, бәйбіт ұлыс бұдын аттата тұруғы бұд. Бәйбіт оттан республикаға бір тарбаққа баттанар жаттырдақ бұд темет кейін тұтта бұд. Онна маннық историческай тәрәхіңе біхеге бұ ұлыс бұд атын аттатан бәйбіт вклап бұдын келерімет сүрдәғін мероприятияға күттір бұдыттан сүрдәғін ден үйерен, долгуян кейін тұттан сылжа бұд. Отонна мұлуғын жоны сергеті бұ жұры түгенге күттірге әмей білімденелер. Саха сірін қосыдарысын нағын ұлықтау бұд жонтан бейдестері Максим Амосов түрөбі дөйді тұғар ұйтылдар. Бөден тәрәйін барыта кені бүлейдәк сүй сүрбе бес ұлғарананар. Максим Амосов сылын үрдік чейскі ұйтарға Республикатаға Терейер Комитет бересідәтілінен Георгий Михайлов анамыда. Сыл сағаланы ұғаттан 91 күніттен нәхелектер айы сырдатар Уанна кене адын үйеті тәртерәхіндер ұтылалар. Білген ұлысқа жақусқай қуара триумф орағайғар болары тұрар тәрәхінге білімдені үлеті бара тұрар. Бары білер бі күдік сүйіс ұланыр айттығар, еті мәне ғырас құмағыға үлі баттағын бұл батағаты, әлбәқ үлетті ғыраттан маңның ғырданскай әрегі олы тұрдағаны бұғы кәмдерге бұл бұд ұлақан бұғарынылар кербіттірі, делегация бұғытын керәрі жабуд. Бұл бейінші кейлақ делегациялақ бұл ұнтой бұтығар болдағаны бұл ұлыс бұтын сайдығыдығар, республика сайдығыдығар әлбәқ қылатта ұлған бетірәні жүрінің бұның күтті керәрі бәлемінің ғын жабуд. Саға асысыр тәрелебіде сүйіз сылынан намылы ғығар тұсқұллақ бұрайықтыр үлелелер. Ол күрдік сүйіз балағанға сүйіз олың қону істей,
сүйіз тұмырдайыны, сүйіз уолгатуттары, сүйіз ұтык сірге сүйгірію күрдік исқоханнақ проектар бары арғаны хабалылар. Апшестіні саамы көктәң жануттан бидестері, улыс жақталарын себетін түм сүйтіттен ыңырылақ делегаттар, суалталақ тәрәхінге кытталарыдан сүргелері көте олен сылдар. Сүйіз сылден кихи үйетігер бидері түбәхет дата, оны бары улыс өйдөбіт, онна бұхатчы кыттығамыд үлләстәбіт бұйырыны бар жамутын кытта. Киремет кыттыны ылар бұтыттан улыс тен толкыябыт, үйеребіт, көтөбіт, онна онтан кетхәбіт. Дағатан әттәққа автономия сүйіз сылын көрсер кетчік кем қаз бидді саха жолы, қаз бидді саха кен тұттута. Нюрген Романова, Инакетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Үбілінәғ бәле түгені көрісі мұсыстар хүрбек кес күнігер. Бүгін қомсомол болосатығар Эрджон Ахуқайы тәрелеға. Эрджон дойду бұ тәрәхінінің президентін бұхарғытын өйілерін білдіректіра. Кихи сүргеті көтөғілінәғіне санаты бұғыр күйір айық тұтуғы бағата күйірер. Итінтен сеттердаққа сүр Ахуқайы кихіні күнаттыр санатын көтөғыр аналлақ. Олығында болу біліңі тірен тұрыр бұхыға майғыға Эрджон қытанақ тұрықта болуқтар ден санаттан Ахуқай тәрелер. Бүтігенге спецоперация үтілді тұрар сергер Украинаға беге сүйістен тақса байыс бұд күттіңі лағыджар. Росгвардия байыстыра, ол беге ағаяқ санына қомыққа әлбағақса. Онан санатан тұрамының әгіне бар жаммон бүтін арасия олықтақтырын барғытын. Одын Россия президенті Владимир Владимирович Путин бағарыңыздың өйен, онына бігеге сақа әреттен білген Украинаға спецоперацияға күтті әджер олаттыр бұдың өйттен тұран. Хасын кеға манна Комсомонске болосаққа 5 жасқа Эрджон Ахуқайыгар өңірі бұд. Аан бастан Эрджон 5 сылағыта сақа сысыр түріттемдет оғын 5 сылығыр түмсен Ахуқайда бұдам. Оны тұхынчанан кейін мұстан күнергерін батыға қампыттыра, жолынық сомағы күстіғ әбіппетден дақаста бұттыра. Кыржыға да төрәбіт дойдухин тұруылағар жоңға қырадан ады ден тәрі әтшілер әтелер. Оның бір сомағы болан, модын Россия күйін үксетер көрдірір тәрәхіне бір сананан күттіғар күтігер ұңыраллар. Бұл жыл мұсыстар әйес өтбекі күнігер Владимир Владимирович Путины, онына бұйынды болты бұтын әйәмет. Бүтін Россиядағы акция күттіғамыд кейі әйес жастан Комсомольске болсақ әрджон Ахуқайыр күттіңілі қайын. Ахуқай кәнне Комсомол болосытығар саха страдатын солыстыра күттіғылақ ұлақан кәнсер болуғам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениеті, Джокускай. Манан сақалы тылынан сонуны өтіміктейбін, үймік үңгәстегілері бағарабыд, күрсе қадері.